Aloha kākou e nā hoa aloha, nā hoa hānau o ka o ka ʻekalesia o ka poʻe poʻe hoano o ka lā hope nei. Eia mākou ʻekolu e hui ka mākou ʻekolu e hoʻokele ana i ka haʻawina no kēia lā. Na Kēhau nō e e alakaʻi hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. Nānā ana kākou Kēhau hiki ke hoʻomaopopo mai i nā mokuna. ʻAe, mokuna 125 a i ka 28. Maikaʻi. No laila, manaʻolana e mākaukau kākou no ka ke komo pū, ka hoʻolohe pū ʻana. Um, eia mākou e waiho nei i kēia mea i mua o ʻoukou me ka hoʻomaka i kēia uh, hui ʻana o kākou me ka pule wehe a naʻu nō. E ke Akua mana loa, eia mākou kāu poʻe keiki e noi ana i ke kōkua ʻana mai i kēia lā. Noi mai ana i kou ʻUhane, nāu nō e alakaʻi a kōkua mai iā mākou ma ka hoʻokele ʻana i kēia um, kula kāpaki. Eia mākou e aloha ana iā ʻoe e ke Akua no nā pōmaikaʻi he nui i pāhola mai ma luna o mākou oki loa ka ʻekalesia i hiki ke hoʻōla ʻia mākou a me ko mākou poʻe kūpuna kekahi. Nāu nō e hoʻākea mai i ko mākou kuanaʻike, ko mākou noʻonoʻo i kēia ʻauinalā, kēia wā a mākou e hui ai. I hiki ke hoʻonui aʻe i ko mākou ʻike, hoʻonui aʻe i ko mākou mahalo, hoʻonui aʻe i ko mākou aloha iā ʻoe. No kou aloha palena lokomaikaʻi ʻole, a lokomaikaʻi loa ma luna o mākou. E ke Akua, eia mākou e noi ana i nā pōmaikaʻi e pono ai kēia papa a me nā pōmaikaʻi maikaʻi e pono ai ka poʻe, ka lehulehu e komo ana pū ma ka nānā ʻana i kēia. Mahalo ka ʻenehana i hiki ai iā mākou ke mālama i kēia ʻano kula kāpaki. Eia mākou e waiho nei i kēia pule i mua ou ma ka inoa o kāu keiki ʻo Iesū ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. A ʻo ia, no laila, aloha kākou. Eia wau ʻo Kēhau e hoʻokele ana i ka haʻawina no kēia lā. He wā ʻoliʻoli nō ia ma ka wā a Iosepa Kamika mā ma kēlā mahele o ko lākou ola. A no laila, kapa ʻia kēia ʻo he oli, he ʻōlelo ʻoliʻoli o ka hauʻoli nui no ka poʻe ola a me ka poʻe make. ʻAe, no laila, he kiʻi kēia o ka ʻohana, a ʻo ia nō ka ʻīkoi ia o ka um, ka pala, ka, ka mea hoʻolālā ʻia i ke Akua, ka hoʻohui ʻana mai o ka poʻe ʻohana a pau. No laila, e mālama ʻia ana i kēia pule, ka pule o ka ʻekolu a i ka ʻeiwa o Nowemapa kēia manaʻo nui. A e kālele ana i nā mokuna, ka poʻe, ka poke mokuna 125 a i ka 28. No laila, ke noʻonoʻo kākou i ko kākou ʻohana um, a a mau kamaʻāina a maopopo iā kākou no ka hoʻi hou ʻana i ke Akua, ʻo kekahi mea lawelawe paʻa mua e e hana ai, ʻo ia nō ka bapekiko ʻia ʻana mai, ʻeā? No laila, um, e like me kā Iesū i hana ai. Uh, no laila, ʻo ka um, ʻO kēia uh, wā o ka mokuna, uh, hoʻomanaʻo ʻoukou e pili ana iā Iosepa, kona kaikuaʻana ʻo Alvin. Ua hala ʻo ia ma mua o kona bapekiko ʻana mai, a ua nui ka nūnē o Iosepa i kona kaikuaʻana A noʻonoʻo, oh, pehea ana kēlā no Alvin ʻoiai ʻaʻole i bapekiko ʻia a he koina ia i mea e hoʻi hou aku ai ke aupuni o ka lani, uh, he, he uh, bapekiko, he koina nō. No laila, um, i loko o kēia. Poke mokuna, hōʻike ʻia he ʻōlelo ʻoliʻoli o ka hauʻoli nui no ka mea e hiki ana nō ke hana i kēlā papekiko ʻana mai no ka poʻe make kekahi. No laila, ʻae, um, he mea, he nūhou maikaʻi kēia no ka poʻe ma ia wā ma nā um, 1800. Uh, no laila, um, e kūkā iki ana kākou no kēia. Eia kekahi moʻolelo. No laila, hāpai ʻia kēia inoa ʻo Jane Naiman um, i ka makahiki 1840 ma ʻAukake. ʻAe, ʻike ʻia kēia kiʻi, ʻo ia ka hopena. Ma muli o kēlā ʻōlelo ʻoliʻoli, ē, e hiki ana nō ke papekiko ʻia no ka poʻe make. A ma kona wā nō, ua hala kāna keiki kāne, ʻaʻole i papekiko ʻia. A ua nui kona uh, kaumaha no ia hanana ʻeā, uh, no kona hala ʻana. Keu hoʻi no kona hala ʻana a ka haʻohaʻo ʻia ʻana. A ua noʻonoʻo pū ʻo ia no kona hoʻomau ʻana ma hope o kona um, hala ʻana, hea, pehea ana ʻo ia, ʻeā? A uh, iā ia he um, lālā o ka hale pule, ua uh, lohe ʻia kāna moʻolelo e Iosepa Kamika a pili loa kā Jane Naiman moʻolelo me kā Iosepa a moʻolelo no ka mea he ʻohana ko um, kā lāua uh, i papekiko ʻole ʻia um, a ua hala nō. No laila, um, kēia mea e, e ʻike ʻia nei, ʻo ia nō ka nani o ka ʻae ʻia ʻana mai, ʻae, e bape, e papekiko ʻia ana ʻo Jane Naiman no kāna keiki i hala iho nei, um, i hiki ke hoʻokō ʻia kēlā koina e hoʻi hou i ke aupuni o ka lani. So, eia nō, papekiko ʻia e kekahi kanaka a Ua hāpai mua ʻia kona inoa ma loko o nā moʻolelo eia naʻe ʻaʻole paʻa iaʻu, a me kekahi poʻe i nānā i ka hana i i mea e hōʻoia ai ka hana i hana ai. Um, ʻo ia nō ka hana ma ia wā, a ua loli ʻeā, no, no laila, ʻaʻole i loli nui, akā, um, Yeah. Uh, eia, eia naʻe, ʻaʻole wau makemake e kālele nui ma, luli, ma luna o nā ʻano koina o ka um, papekiko ʻana mai. Eia naʻe, he mea i hana ai ma hope o ka hoʻolaha um, e hiki ana nō ke, ke, um, ke hana ka papekiko no ka poʻe make. A ʻo ia ka waiwai o kēia nei. Uh, no laila, makemake, ʻae, nui ka, nui ka um, huaʻōlelo e, e hākilo mai nei iā kākou. Uh, makemake e kālele ma luna o kēia mau um, paukū nei, a ʻo ia ana nō ka haʻawina no kēia, um, no kēia ahiahi. Makemake wau e hāpai, e heluhelu ʻia kēia mau mea i mea e hōʻike ai ka waiwai o ka papekiko ʻana no ka poʻe make, ka hiki ke hoʻohui hou ʻana me ka ka poʻe ʻohana, a a me ka hōʻike ʻia o ke aloha nui o o Iesū, o ke Akua iā kākou pākahi. No laila, makemake e noi Haʻahaʻa iā ʻolua e heluhelu ka ʻekahi a me ka 22. Hoʻomaka me um, ʻOne, a laila um, a ma hope iho na, na Kaipolani a naʻu ka, um, ka hope loa ke ʻoluʻolu. Hiki nō. E like me kaʻu i ʻōlelo aku ai iā ʻoukou i loko o kaʻu leka ma mua o koʻu haʻalele ʻana i koʻu wahi, e kākau aku ana au iā ʻoukou ia manawa aku, ia manawa aku, ia manawa aku, a e hāʻawi iā ʻoukou i ka ʻike e pili ana i nā kumumanaʻo he nui. Ke hāpai hou nei au i ke kumumanaʻo o ka papetiso ʻana no ka poʻe make, ʻoiai me he mea lā ʻo ia ke kumumanaʻo nui i loko o koʻu noʻonoʻo, a ke komo ikaika nei ia. Ke komo ikaika nei ia i loko o koʻu naʻau, mai ka wā mai oʻu i alualu, alualu? Alualu ʻia ai e koʻu poʻe ʻenemi. ʻAe. No, no laila, kēia um, ʻo Iosepa Kamika, ʻeā, e ʻōlelo mai nei. Mahalo. Hoʻomau ke ʻoluʻolu. E nā hoahānau, ʻaʻole anei kākou e neʻe i mua i loko o kēia hana nui? E hele i mua, ʻaʻole i hope. E koa, e nā hoahānau, a i mua, i mua i ka lanakila. E hauʻoli ko ko ʻoukou mau naʻau, a e ʻoliʻoli nui hoʻi. E hoʻōho aʻe ko, ko ka honua me ke mele ʻana. E oli aʻe ka poʻe make i ka halelū o ka hoʻomaikaʻi mau loa i ke Aliʻi ʻImanuela, ka mea nāna i hoʻoholo ma mua aku o ka honua, i ka mea e hiki ai iā kākou ke hoʻōla pānaʻi iā lākou, iā lākou, iā lākou mai loko mai o ko lākou mau hale paʻahao, no ka mea, e hele laʻelaʻe nā pio. ʻAe, mahalo. E hoʻōho nā mauna no ka ʻoliʻoli, a e kāhea nui ʻoukou, e nā awāwa a pau, a e haʻi aku ʻoukou, e nā kai a me nā ʻāina maloʻo a pau, i nā mea kupaianaha o ko ʻoukou mōʻī mau loa. A e kahe mai ʻoukou, e nā muliwai, nā kahawai, a me nā ʻauwai me ka ʻoliʻoli. E hoʻonani aku nā ulu lāʻau a me nā kumu lāʻau o ke kula i ka Haku. A ʻoukou e nā pōhaku paʻa, e uē no ka hauʻoli, e mele like aʻe ka lā, ka mahina, a me nā hōkū o ke kakahiaka, a e hoʻōho aʻe nā keiki a pau a ke Akua no ka ʻoliʻoli, a e haʻi aʻe nā mea mau loa i hoʻokumu ʻia i kona inoa no ka wā mau loa a mau loa. A eia hou, ke ʻōlelo aku nei au me ka nani o ka leo a kākou e lohe nei mai ka lani mai, e haʻi ana i loko o ko kākou mau pepeiao i ka nani a me ka hoʻōla ʻana a me ka hanohano a me ka pālaha ʻole, a me ke ola mau loa, nā aupuni, nā aupuni o nā keiki aliʻi a me nā mana. Ka nani. Nani nō. Um, mm. Ua ʻike ʻia ka pīhoihoi, ʻeā, i loko o ka nūhou i hōʻike ʻia mai ke Akua iā Iosepa, ka um, kēlā hoʻolaha o ka bapekiko no ka poʻe make. No laila, ʻoiai kēlā, ma kēlā wā nō, um, i loko o ko Iosepa ola, ka noʻonoʻo nui i kona kaikuaʻana, a, a me kēlā mau poʻe hoʻāku, ʻeā, um, i ko lākou ola, ka poʻe ʻohana i hala ai, a noʻonoʻo, oh, pehea e hui hou ai me ka poʻe i bapekiko ʻole ʻia, a eia nō, ua ʻōʻili mai kekahi hoʻolaha. A ma muli o ke aloha ke Akua i kona poʻe mau i kona poʻe ma ka honua nei. No laila, uh, iaʻu e, e, um, e uh, heluhelu ana me, me ʻolua, me kākou a pau, ua noʻonoʻo wau i ka, i ka nani o ke Akua. ʻEā, kēlā kona lokomaikaʻi, kona aloha nui, ka, um, ka noʻonoʻo nui iā kākou. A mahalo wau i ka noʻonoʻo ʻana no kākou a pau. He mea nui kēlā iā kākou, ʻeā. Ka noʻonoʻo, i mea aha wau, ʻae, e, a i loko o ka maka o ka Haku, ka naʻau o ka Haku, he mea nui kākou iā ia. Um, no laila, he, he manaʻo paha ko kekahi no ka, kā ʻolua i heluhelu ai. Ke ni, ah, ka Ipolani. So, mamake nui wau i, ma ka paukū 22, ʻōlelo ana ka mea no kēia aliʻi ʻo um, ʻImanuela, ʻeā, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū ka Haku. E, ʻelua hand. Um, ka mea nāna i hoʻoholo ma mua aku o ka honua, i ka mea e hiki ai iā kākou ke hoʻōla pānaʻi iā lākou. No laila, ʻaʻole kēia i kupu wale mai e like me ka hiki ke ʻike i ke aloha nui ʻia o kākou ma ka pākahi no ka mea, ʻaʻole i kupu mai, oh, pau ka pau ko um, pau ʻo Alvin, a laila, oh, he aha ana ka hana, a laila, oh, well, inā pēlā, e hana kākou penei, ʻaʻole. Mai kinohi mai o ka honua, ua loaʻa kēia kumu manaʻo, no ka mea, ua aloha nui ʻia kākou ma ia wā, a aloha nui ʻia kākou i kēia manawa, no laila, ma o kēia manaʻo o, o ke Akua e hoʻōla pānaʻi ʻia kākou mai kinohi mai kēlā, hiki ke ʻike, a ʻaʻole ʻo ia i manaʻo e lilo kekahi o kākou. ʻAʻohe wā e nele ai ka hiki ke hoʻōla pānaʻi ʻia kākou a pau i loko nō o ka make, i loko nō o ke ola paha, a mai kinohi mai o ka honua, a ma mua, cause ʻōlelo ʻia ma mua o ka honua, a ua paʻa pono kona manaʻo e hoʻōla pānaʻi ʻia kākou a pau. No laila, he nani maoli nō a hiki ke ʻike a i ke aloha nui, ke aloha lokomaikaʻi palena ʻole. Oh, pipi holo ka ʻau. ʻAmene, ʻamene, ʻamene. Pehea e hoʻopau ai me ke, yeah, mahalo. Mahalo iā ʻoe, Manaʻo Kahika. koʻu. A ua, iā ʻoe i heluhelu i ka paukū 23, ua hoʻomanaʻo wau i ka, a e huikala iaʻu, akā, i kekahi manaʻo mai kēlā kanaka ʻo Charlie Kirk. Ua walaʻau ʻo ia e pili ana i ke, ko mākou ʻano Hawaiʻi, ko mākou pilina me, me ka honua. He, he mea ʻole iā ia. ʻAe, i kona ʻōlelo, he mau, he mea ʻole kēlā iā mākou, ua walaʻau ʻo ia e pili ana, ʻo ia, ʻo ia paha ke kumu ua pau ke ahi, ma ke ahi ʻo Lānaʻi, um, Lāhainā pēlā aku. A noʻonoʻo wau, a he mau kānaka i nānā i kēlā mau, kēlā me kēia mau mea a ʻōlelo ʻia ma ʻaneʻi, e hoʻōho, e hoʻōho ana nō nā mauna no ka ʻoliʻoli, na nā mauna. ʻIke mākou ka waiwai o ka wai ma ma kēlā ua uē ka ʻāina ma Lāhainā me kēlā mau mea, a mahalo ke Akua i kēia mea no ka mea, ʻike ʻia nā nā poʻe, nā poʻe keiki paha, nā poʻe paha i ma, ma ke ala e, e komo i kēia ʻeuanelio a hiki iā lākou ke hana i kēia manawa. Akā nō naʻe, ua nānā wau, ua noʻonoʻo wau e pili ana i ko mākou pilina me ka honua. A no ka mea, ʻo ka honua, kona aupuni. Ma hea mākou e noho ai? Ma ke aupuni, ma kona aupuni ke pau kēia ola. A ʻo kēlā mau huaʻōlelo, kahi, lua, kolu, hā, lima, ono, hiku, i loko o kēlā mau ʻōlelo mua ʻehiku, e hoʻōho E ʻoliʻoli ana nō, e kāhea nui ʻoukou. Walaʻau ʻo ia e pili ana i nā mauna, nā awāwa, nā kai, ka ʻāina maloʻo, nā mea kupanaha. No laila, mahalo wau he hoʻomanaʻo kēia, ʻaʻole wau i kānālua, akā, he hoʻomanaʻo wau iaʻu, aia ʻo ia i loko o nā mea a pau. A i mea aha, ʻeā? I mea aha ke ola, kēia ola, kēia ola? I mea aha kēia honua no mākou? No mākou, no ka mea he wahi nani, he wahi e hōʻola iā mākou, ʻeā? ʻO ʻO ka ʻāina ke aliʻi, ʻo mākou nō ke kauā. No laila, mahalo wau i kēlā paukū. ʻAe, ke walaʻau nei e pili ana i ka papakiko ʻana ke ola, ke ala no ke ola mau loa no nā poʻe i hiki ʻole ke hana ma ko lākou ola. Akā, i mea aha nō no ka nani o kēia mau mea i hiki ke hoʻi, i hiki ke pili mau me ka ʻohana. No laila. Nani nō kēlā paukū 23 iaʻu. Mahalo. Mahalo. ʻAe. A he hoʻomaopopo pū iā kākou na na ke na Iesū i hana ka honua me ka a me ka um, a me ka lewa lani, ʻeā, me ke kōkua o ʻAdamu mā pēlā aku. No laila, ʻoliʻoli lākou uh, ka honua ma muli o uh, ma muli o ka hoʻohanohano ʻia o Iesū, yeah. Um, makemake wau e mahalo aku iā ʻolua ka hoʻowaiwai hou aku i kēia haʻawina me ko ʻolua mau manaʻo waiwai. A ʻo kēia kuʻu wahi haʻawina e waiho ana me kākou ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. Mahalo. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe Kehau ka hoʻomākaukau ʻana i kēia mea e hoʻomaopopo ai, hoʻomanaʻo ai mai iā mākou i kēia ka nani, um, ka pōmaikaʻi o ka hiki ke ke papakiko ʻia kākou ma ka honua nei a hiki ke papakiko ʻia um, ka poʻe i hala. He nani maoli nō. A ʻaʻone no ka hoʻomaopopo ʻana iā mākou no ko kākou pilina, a he mea nui i ke Akua, he mea nui iā kākou ka Hawaiʻi. A he hoʻomanaʻo pū, inā aia kākou e ʻimi ana i ke Akua, aia ma ʻō a ma ʻō. ʻOno wale e nānā i kekahi mea o ka ʻāina a hoʻomaopopo mai i kona aloha nui no kākou. A no laila, mahalo. Mahalo kēia wā a kākou i hui ai e nā hoa e nānā mai, nānā pū mai ana. Mahalo ko kākou hui ʻana i kēia manawa. Um, e hoʻokuʻu ana kākou i kēia haʻawina me ka pule hoʻokuʻu a nāone ia. Mahalo a nui a hiki i kekahi wā aku. Aloha. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua lani, eia nō mākou ʻekolu ma ka hopena o kēia hālāwai ʻana me ka hauʻoli, me ka me ka haʻahaʻa. Mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou. Mahalo no kēia haʻawina i hoʻouna iā mākou ma o ka hoʻomākaukau ʻana o Kehau i kēia haʻawina nō. Mahalo no kēia wā i hiki iā mākou ke hui a kūkā ke kamaʻilio e pili ana iā ʻoe a me a me kāu keiki ʻo Iesū Kristo a me nā mea kupanaha a pau, nā mea āu i hoʻomākaukau no mākou, nā mea i hāʻawi iā mākou, nā mea e loaʻa ana nō kekahi. A mahalo iā ʻoe e ke Akua i hiki iā mākou ke hui kino ʻole ma o kēia ʻenehana kupanaha kekahi. Mahalo hoʻi iā ʻoe e ke Akua no kēia papahana. He he papahana e hoʻomanaʻo, he kōkua e hoʻomanaʻo iā mākou e pili ana i nā mea kūpono, e pili ana i nā mea i hiki ke kōkua i iā mākou ma ko mākou ola. E ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me nā poʻe i pilikia i kēia wā. i kaumaha, i ʻeha, i nā ʻano mea kaumaha like ʻole. Noho pū me lākou a me ka manaʻolana e e ʻike ana lākou aia ʻoe me lākou. A me mākou kekahi, e ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me ko mākou mau hoa i hiki ʻole ke hui me mākou. A mālama iā lākou ma nā wahi, ko lākou wahi e e noho nei i kēia manawa. A e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi mau kēia papahana ʻo Kula Kāpaki. A mahalo nui i i hiki iā mākou ke holomua a hoʻomau me kēia hana nani. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi i ko mākou kāula hoʻi ʻo Pelekikena Oakes i maikaʻi mau kona ola, maikaʻi mau kona noʻonoʻo, kona ʻeleu, kona akamai. A e ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me mākou i kēia pule. Kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo i nā mea i lohe ʻia i kēia lā a hoʻohana ma ko mākou ola. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. A hui hou kākou. Hui hou.